Governu kontinua esforsu atu estabelese fronteira terrestre no marítima ho nasaun Indonézia, hodi hetan seguransa jurídika no téknika kona-ba rekursu iha espasu marítimu Timor-Leste nia jurisdisaun. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha nia diskursu, bainhira halo aprezentasaun proposta da lei ba Orsamentu Jerál Estadu 2025, kuarta-feira ne'e, iha Parlamentu Nasionál. Governu kontinua halo esforsu hodi estabelese fronteira terrestre no marítima ho Indonézia, no ida-ne'e sai asuntu prioridade nasionál nian, la'ós de'it atu kompleta funu naruk kona-ba soberania, maibé atu hetan seguransa jurídika no téknika kona-ba rekursu iha espasu marítimu iha Timor-Leste nia área jurisdisaun. Tanba hirak ne'e hotu sei permite Timor-Leste atu implementa polítika ba ekonomia azúl ne'ebé sustentável. Husi sikun seluk, ita labele husik de'it ita-nia rekursus ne'ebé natureza fó tiha ona mai ita, atu bele uza hodi dezenvolve no progride. Ita sei investe iha setór petróleu no rekursus minerais, liuhusi investimentu de 40,5 milhões de dólares. No ita sei avansa ho dezenvolvimentu Greater Sunrise nian, ho investimentu de 12 milhões de dólares. Hotu hatene, ami sei esforsa an maka'as nafatin atu estabelese fronteiras terrestres no marítimas ho Indonézia. Ida-ne'e prioridade nasionál ida. La'ós de'it atu kompleta funu naruk kona-ba soberania, maibé mós atu hetan seguransa jurídika no téknika kona-ba rekursus iha espasu marítimu iha ita-nia jurisdisaun. No ne'e hotu sei permite mai ita atu implementa polítikas de ekonomia azúl ne'ebé sustentáveis. Iha inísiu tinan ida-ne'e, ita formaliza tiha ona adezaun ba Organizasaun Mundiál do Komérsiu. Iha tinan mai ne'e, ita atu sai membru ba ASEAN. Iha organizasoens rua ne'e nia laran, merkadus foun no oportunidades foun sei nakloke mai ita, hodi ezije ba ita atu uza ho intelijénsia no responsabilidade. Tinan 2025 sei sai ano de implementação. No sei la lakon tan tempu atu potensializa rekursus alternativus ba ita-nia dezenvolvimentu. Portantu, tinan 2025 sei sai tinan ba implementasaun, no sei la lakon tan tempu potensializada rekursu alternativu ba Timor-Leste nia dezenvolvimentu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.